يترو الحدوار في ويف إنا من غافي ضرى الفطال فساير قاقينا شحال أثبغت زار وذنا ثحمال وقبل بحري تمادي فادي صوف هذي رحال أمو فارجار في سيف نغوصك أذسو خافل إنا متخيلك الزيد غوري ذي مكانك نيسا ولان وذميك زذغى الصورة ينور يكسان حديثي وغان ذولي ويك ديات مانين ينمي فغفغا فلان ذاين تسويض ذي الأمرار يثنرو ذي سما تفضيم الطيب إنما تنشل هادي وغان أركن زور الشيخ محمد يا مغار سفضي ما طاولي جالس وشراق يا لمريم ما ذي ثياس حلف غسل خطري سيضاق يتشثق حدرتي وناس ويبغي غادر زوغ سكن الهم أرذاس ينغاس ما رساغلي غذاك ربي ساتتو يكبراني ذاس يا كرثا نروح ولما ثكاث الهوى أركن صور الشيخ محمد يا مغار يوسد ذي لنا يا كارثا نروح ولما يكاث وذفا صور الشيخ موحنا يا مغار يوسد ويتحمل أكربا نروح ولما يكاد وقريس أركن صور الشيخ محمد تفرح السميس avait 20. Il est finalement venu le temps du grand départ. Tu t'en vas les mains vides, laissant ta valise à une autre génération. La vérité amère tomba comme un couperet alors que la nuit s'est à peine débarrassée de sa robe noire. Paris ne vit plus dans Paris pour honorer la beauté de la musique du Sud qui perdit son souffle. L'emblématique drapeau jaune s'est mise en berne. Dehors, une bête immonde hante la vie. Personne n'ose plus ouvrir sa porte. Comme dans ta chanson, grand maître, lorsque le vieil homme n'osait pas ouvrir la porte de sa cabane à sa fillette. Chacun dans son coin avait peur de la bête de la forêt. Est-ce une fable prémonitoire? Que sais-je? Je me souviens, comme si cela datait d'hier. Je m'initiais à cette musique qui berce à mon enfance, à cette fatale prémonition qui me faisait rêver. Et je n'avais plus jamais peur, ni du noir, ni de la bête, jusqu'à cette nuit-là, où la mort traîtresse te surprend par derrière pour te voler ton dernier souffle. Cette nuit-là, la neige n'était pas au rendez-vous comme dans la chanson, lorsque le feu dévore des temps entiers de chênes. Hélas, il ne reste dans l'âtre que les cendres. La flamme qui l'entretient s'est éteinte. Les enfants ne peuvent plus s'approcher de leurs grands-parents pour écouter narrer les histoires du temps passé. La bru ne sait plus faire bouger les lisses du vieux tissage. La djema fait jemef, comme tu disais, ne rêve plus du printemps. Paris aussi, fille d'Europe, ne rêve plus au printemps. Personne n'ose y sortir, par peur de la bête qui fait le guet devant nos portes. Tu as raison, l'artiste, de franchir le pas. Yves Desimel et Ahvif, l'époque a bien changé. Tu l'as bien dit, l'ancien. Tu ne veux pas d'une France sans couleur, ni d'un monde en deuil, ni d'un printemps sans amour. C'est sauf, cette saison des amours est devenue celle de la mort. Alors tu lui prêtes à ton souffle pour qu'elle reprenne ses couleurs et ses senteurs d'antan, et tu partis avec elle. Mais ce n'est qu'un au revoir, car dans ta langue, ton nom signifie vie. Dans ta vie, ta langue est poésie. Ta poésie est née dans tes collines, là où sont tes racines. Tu y vas souvent chercher nos rêves, sans regret et sans trêve, jusqu'à l'ultime essoufflement, pour les porter au firmament. Au petit matin, tes Iouzous se lèvent parsemés de genêts. L'éternel Jigurta accueille son nouveau-né. La légende d'Amazir recouvre le sourire. Tu es toujours vivant, grand frère, car l'on t'appelle Idir. Va en paix, Veveno. Va en paix. Fenmirth. Idir. Idir.